Гүзәл, әгәр һинең төшеңдө һөйләр кешең бар икән, димәк һин яңғыҙ түгел. Нинди төш күрдең, Ғазиз? Эх, бөтәһе лә еңгән, ә гран-при берәү генә. Көймә, яме, Ғазиз. Көймә, сөнки беҙҙең проектта улар барыһы ла еңеүсе, еңелеүселәр юҡ. Ә минең төштәремә, Ғазиз, эскәмйә инә. Ауыл ҡапҡаһы төбөндәге эскәмйә. Унда ултырған кешеләр, унда уйналған баян, гармун моңдары, ғөммән ауыл тулыһынса күмелгән моңдарға. Петарда тауышына түгел, баян, йыр тауыштарына күмелгән. Ә бит ундай кешеләр әле лә бар, Гүзәл. Бар, һәм улар беҙҙең менән юлдаш йыры билдәле булыу өсөн бер ҡасанда һуң түгел. Тағы берҙе һыйпа әле башымдан. Юлдаш йыры һәүәткәр башҡарыусыларҙың асыҡ республика конкурсы. Проект маҡсаты һәм үҙенсәлеге яңы исемдәр асыу. Район, ауылдарҙан һәләтле башҡарыусыларҙы халыҡ гәүһәрҙәрен табып, ҙур сәхнәгә сығарыу. Конкурста төрлө һөнәр кешеләре ҡатнаша. Төҙөүселәр, инженерҙар, һатыусылар, уҡытыусылар һәм башҡалар. Уларҙың күбеһе сәхнәгә беренсе тапҡыр күтәрелә. Ә Юлдаш йыры һәләттәрҙе табып, уларға ҡанат ҡуйып, ҙур йыр юлына сығара һәм оҙата бара. Сөнки 10 йылдан ашыу бер девизға тоғры ҡала. Билдәле булыу өсөн бер ҡасанда һуң түгел. Үҙесе хан басылмандар өсөндә изге хан теле. Улар беҙгә Әбйәлилдән килде. Серле моң. Үлеп, музыка яратҡан кешеләр. Ой, как яратабыҙ бит. Бик яратабыҙ. Әммә музыканы яратыу, йырҙы яратыу ғына әҙ, уны башҡара белеү оҫталығы ла кәрәк, сөнки акапеллалар башҡараһығыҙ. Беҙҙең ансамблдың йүнәлеше ул шундай башҡорт халыҡ йырҙарын акапелла форматында, тәүҙә формаһында именно стилизованный итеп. И заманға ла тура килһен, и джазовый обработкала булһын дигән һымлараҡ, һәм эстрадная обработка булған. Кем өйрәтә джазға? Кем өйрәтә бына ошо бар йүнәлештәргә индерергә? Бер ваҡыт БСТ каналын ҡарап атҡанда Өфөлә студенттар Моцарттың йырын акапелла башҡарҙылар инде. И миңә ныҡ оҡшап ҡалды. Ни өсөн беҙ башҡорт йырҙарын шундай итеп нитмәйбеҙ дип. Эҙләнә башлаған һуң беҙ Афарим Акчуринға тап булдыҡ. Олораҡтарға, һеҙҙең нисә йәшлектәр? Улар бына был джаз эшкәртеүҙәр нисек ҡабул иттеләр? Беҙҙең иң олоһона беҙҙең 60 йәш бит. 60 йәш, иң кеселәре инде 45 йәш, 42 йәш шул тирәбеҙ. 35. Ну, вот плюс-минус это. Элеккесә генә итеп йырлау белән һәр кем бит инде ҡабул итмәй. Бына беҙҙең кеүек итеп йырлаган, ул йырҙар берҙән ул һаҡланып ҡала. Беҙҙең бында алып ҡарағанда, беҙҙең 6 голос булып, тауыш булып китә. Бүленәбеҙ бит инде, альттар да бүленә, сопранлар бер 3-кә бүленә, баритондар да бүленә. Беҙ быны бик хуплап ҡабул иттек. Ондай вариантта, ондай форматта эшләгән әле мин коллективтар күрмәйем. Беҙҙең теге тум дип йырлаған йырҙарыбыҙ да бар. Онда ла яңылыҡ. Ул беҙҙең өсөн яңылыҡ, республика өсөндә яңылыҡтыр дип беләбеҙ бит. Ошо беҙҙең коллективтың килеп сығышы. Юлдаш йыры билдәле булыу өсөн бер ҡасанда һуң түгел. Серле моң, Әбйәлилдәр. Ғүмеркәйең үтеп бара, әйдәйеңгә бейеп ҡал. Аяҡтарың талмаһын, дәртең булғас уйнала, көл һайкер, үкенескә ҡалмаһын. Дәртең булғас уйнала, көл һайкер, үкенескә ҡалмаһын. Һай, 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 әнә шулай, әнә шулай. Һай, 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 әйдәйеңгә бейеп ҡал, әйдәйеңгә бейеп ҡал, әйдәйеңгә бейеп ҡал, әйдәйеңгә бейеп ҡал. Иге туфтаҡы
өлкен әйтәм. Қымыр ішкен құлағайдың көңілдері елкені, тыпырлатып басқан сақта хайкім Урал тауы ілкені, тыпырлатып басқан сақта хайкім Урал тауы ілкені. Хай, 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 ана шылай, хай, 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 әйдәйінге бейіп қал, әйдәйінге бейіп қал, әйдәйінге бейіп қал, әйдәйінге бейіп қал. Айда, айда, Серле моң ансамблінің да бір серін білгі келе, акапелла, яғни музыкаға йырлау, ол бик зор ұсталық талап ете вокал яғынан. Һәм сығымдар талап етмей, яғни ақсағы қалауы дегізге, аранжировкалар эшләргә кәрәк булмағас, һез шунлыктан акапелла йырларға булдыгызмы? Дөресен әйткәндә инде ул эштырмай, чөнки кешенең үзенең творить иткән, иҗат иткән нәмәһе ул бесценналар дип уйлыйм. Хакы юктыр дип уйлыйм. Уның каравы аранжировкаларда экономияланган аксаны һез матур гына киемдәр тегүгә кулланганыгыз дип аңларга була. Менә ошо акапелла йырлаган вакытта тавыштарды, ягъни һез йыр вакытында сыгарган өндәрдә кемдер хайлай ул? Умпа булырмы? Ул әллә пом-пом булырмы, әллә тынц булырмы? Безгә ниндәй аранжировка ноталар килеп эләгә? Ана шул нотадан карап, сопраналар үзләренең партияһын йырлайлар, тенор үзенең партияһы, альт отдельно, бас, баритон үзләренең отдельно партияһын йырлай. Шулай килеп сыга безнең тавыштар менә үзебез аранжировка эшләйбез. Шулай килде сыга. Әлегә Серле моң ансамбле умпа дигән тавыштары тукталды. Ниндәйрәк тавыштар булыр сәхнәлә безнең төп тамашала килеп күрергез. Әбәди Серле моң ансамбленә уңышлар теләйбез. Нинди хан булһа, Юлдаш йырында катнашырга бик шатмын. Өндер. Үҙебеҙҙең Силәбеләр сираттағы конкурсантынан таныштырабыҙ. Виктория Бакарди Буранғолова. Силәбе өлкәһенең Мейес ҡалаһынан. Һаумыһығыҙ? Һаубыҙ. 7 телдә йырлай. 7 телдә йырлай Виктория Буранғолова. Ҡайҙан килгән, нисек был? Мин зарубежный филологмын. Шуға күрә 3 телде өйрәндем. Инглиз, немецкий һәм французский. Әмма ләкин икенсе телдә йырлайым. Минем башҡорт телемдә, татар телендә, русса һәм испанский, узбекский, индийский төрле телдәрде яратам. Мин полиглотмын дип үҙемде хайлайым. Әлбиттә шулай. Һеҙҙең тамырҙар бит инде башҡорт тамырҙары. Әйе, минем ысын фамилиям Буранғолова, боронғо башҡорт фамилиям. Олатайҙарығыҙ кем була һеҙҙең? Олатайым музыкант булған, скрипкала уйлаған. Бөгөн төп уға хас сифат нинди булырға тейеш йырға? Йыр йөрәктән килергә тейеш. Бүтән һөйҙәрен, бүтән хистәрен яһап кешеләргә бирелергә тейеш дип уйлайым. Әмма ләкин молодежныйраҡ, йәшлерәк музыка хәҙер йырлай, танцевальный тип. Бына һеҙ үҙегеҙ йәш тә инде. Һеҙгә шундай йәш заманса йырҙар оҡшамаймы? Һеҙгә халыҡ йырҙары оҡшаймы? Юҡ, мин йәш заманса йырҙарҙы сығарам, әммә ләкин мәғәнәле йырҙарҙы йырлайым. Сит телләргә килгән ваҡытта, мәсәлән, әйҙәгеҙ беҙ ниндәйҙер тәс үткәрәйек. Мин әйтәм үзбәксә тием, һеҙ 2 һүҙҙән генә торған бер нисә йыр йырлайһығыҙ. Мәсәлән, үзбәксә. Тыны көне uzun, йөрәгем һәм мәғзун, нигәдер сағыштан.
Мин һеҙгә ышанам. Был ысынлап та шәп, ысынлап та хәтәр, ысынлап та үҙенсәлекле Юлдаш йырынан нимә көтәһегеҙ? Ул миңа беренсе ул практика башҡорт телемде нығытырға, үҙемдең йырларымды күрһәтергә, үҙемдең исемде яңғыратырға. Рәхмәт. Зур аҙымдар бәләкәй сәхнәнән башлана. Билдәле булыу өсөн бер ҡасанда һуң түгел. Виктория Буранғолова, Бакарди. Hanam hile uyata tandarım yine uyanam yemnem hile ulap dağı hanam kının yata hıreden kının uyanam yemnem hile ulap dağı hanam hile uyata tandarım yine uyanam yemnem hile ulap dağı hanam kılım yuvata hıreden dönüm uyanam yemem yine ulap dağı hanam hıfıktan kıyaştım noktarı atkamda karımın yenim haşlı tandarıma bardın yanlarla kumeli batkanda hingine yetmek eminim yenge hanam hile uyata tandarım yine uyanam yemem yine ulap dağı hanam kılım yuvata hıreden dönüm uyanam yemem yine ulap dağı hanam. Büyük dünkü kökten yandadan tığanda kirhengine yürkeminem yandarıma ayakta hebulu kilip kirhengine yine güne kütken yenge hanam hile uyata tandarım yine uyanam yemem yine ulap dağı hanam kılım yuvata hıreden dönüm uyanam yemem yine ulap dağı hanam. Оның исеме еңеу тип тәрҗемә ителә. Виктория Боронголова булды Юлдаш яры проектының сәхнәһендә нисегрәк киңә булды сыгыш яһау. Мин бик шатмын, шундай энергия миңа бирә, шундай проекттар. Нык рәхмәтлемен ошо мөмкинлеккә. Түшеңдә Виктория елегеме? Виктория елеге. Үҙең дә бешкән еләк кеүекһең. Рәхмәт һиңә безнең проектыбызды шулай йәмләгәнең өчен. Был проектта һәм тормышыңда уңыштар теләйбез. Артабан да еңүҙәрең күп булһын дип теләйбез. Рәхмәт. Ул һөнәре буенча һавынсы. 1996 елдан һавын эшендә йөрөй. Тәүдә Рәсәй дигән, унан Дуслык колхоздарында. Фирдәүс Мустафин, Дәүләкән районыннан. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Фирдәүсгә әлбиттә баналь һорау, шулай да һавынсы булып китеүегеҙ нимә менән бәйле? Ҡасандан нисек? Минең әсәйем һауынсы булды. Ғүмер буена мин аңа ияреп, бәләкәй саҡтан уҡ йөрөй башлағайным. Һәм шул һөнәрҙе үҙ итеп, яратып, әсәйемнең пенсияға сыҡҡас, аның урынына ҡалдым. Беренсе тапҡыр һауғанда ҡуллар арыны, ҡуллар бик ныҡ ауыр булды. Шулай да барыбер шул мал яратыуҙан мал яратам. Мәктәптән һуң киске һауынға бара торғайным. 13 йәштән һыйыр һауағыҙ, 13 йәштән йырлайһығыҙ. Йырлауны бәләкәйҙән йырланым. Бәләкәй генә саҡта мине урамда осратып та
Әйдәле, мә конфет бирәм дия, сонда биштен акса бирәм дип, шулай дип йырлата торганнар. Бәләкәй саксан ук. Мәҗлес булганда утыргызга батырып йырлаталар инде шулай. Ну, сәхнәгә соңрак килдем инде, 20 яшьләрдә генә килдем соңрак. Һөнәри яктан дәвам итәргә теләгет булмадымы йыр сәнгатен? Булды, әйттеләр, булды ул андый, ну, мен мал хайырлар мал арасында йөргәс. Ташлай алмадыгыз ул. Ай, аксан. Һез бит һавынсылар слеттарында, төрле ярыштарда, бәйгеләрдә шулай катнашасыз. Катнаштым, ие булды, катнашып йөрдем. Ие, тода итеп, әйбәт итеп авырга кирәк инде. Аппаратлар минутка үтеп яһын. Беренче урындар. Һәр вакыт шулай. Ие, урыннарны алдым, Аллага шөкер алай. Касан һездең бына шундый уянды, хыялмы, максатмы зур сәхнәгә сыгырга дигән. Шулай да авылдан сыгырга, республикала күренергә. Минем тормышымда яхшы кешеләр күп утырган. Мин аккомпаниаторым Фәнил Баязитулла Хайретдиновка рәхмәт. Ул ярдәм итте. Шулай ничегрәк итеп, ничегрәк йырларга шулай тыбрак дип. Рәхмәт һезгә. Зур сәхнәгә сыгуы уның беренче тапкыр. Бары тик уңыштар һәм алга гына. Рәхмәт. Фирдәүс агай, безгә лә артык берни кирәкмәй, бер-ике һорауга гына җавабыгызны ишетергә теләйбез. Белүебезчә, һез үзенчәлекле һөнәрия, һез һавынсы. Әйе. Әйтегез әле, менә безнең хуҗабикәләргә кәңәш булһын, хайырдар күбрәк һөт бирһен өчен нинди йырдарды уларга йырларга кирәк? Хайырдар күбрәк һөт бирһен аларга. Ну, менә шундай ретро йырларны, матур йырларны, нинди музыкальный дип әйтәйем. Узып йырланган йырларда акча яраталар алар. Заман сайырланган бер рэп куйһаң, унда мөгаен һөт урынына катык бирәләр. Андыйга алар юкмы? Фирдәүс Мустафин булды Юлдаш йыры проектының сәхнәһендә. Уңыштар һезгә, Фирдәүс агай. Рәхмәт. Бик шәп һәм эләкте миңа. Данлыклы бар һәләттәр йыелган учалдан килеп иткәнегез безгә. Конкуренция көчлеме буна һәвәскәр ярышлар арасында учалла? Бик көчле булай. Бик көчле ярышлар күп. Ничек һәвәскәр, шулай профессионалдар. Һезнең нинди максат? Һәвәскәр булып калыргамы, әллә шулай да һөнәри йыр сәнгате буенчалар табан китергәме? Йыр сәнгате буенча артабан китергә ниятем бар, максатым бар. Әлеге вакытта һаман да укып йөрим инде.
Дөресен әйткәндә, йырсылар гомер буена укырга тиештәр. Бүген иң популяр жанр сәнгатьтә, йыр сәнгатендә һеҙҙеңсә? Халык йырҙарын ипләп тыңлап бармайҙар. Операларҙы йәштәр хәҙер бөтөнләй тыңламай тиһәң дә була. Күбеһенсә алар заманса йырҙарҙы нығыраҡ ҡабул итәләр бит инде. Шундай конкурстар менән халык йырҙарын күбеһенсә сығарып, ишеттереп, йәштәргә халык йыры бар ул дигән һамаҡ Күрһәтергә кәрәк. Ә бәлки һеҙгә бына йырығыҙҙы яҙҙырырға ла һәм интернетҡа һалып ҡарарға кәрәктер. Һәм тикшерергә нисә лайыҡ ҡуйырҙар шул халык йырына? Тикшергәнем бар, дөрөҫөн әйткәндә, халык йырында һалып ҡараным, ария, романс һалып ҡараным. Әммә ләкин ҡыҙғанысҡа ҡаршы лайыҡтар бик әҙ. Йыр сәнгатенең рекомбинацияһына нисек ҡарайһығыҙ? Яҡшы ҡарайым, хәтлем ундай нейҙәр яратмайым инде. Халык йырҙарына рып та ҡушып йырлайҙар, төрлөсә итеп. Ә һеҙ үҙегеҙҙең вокал үҙенсәлектәрен, вокал һәләтен нинди баһа менән бөгөн билдәләйһегеҙ? Мәсәлән, мин иң яҡшыһы йырлайым, миңә бишле, мин еңәм. Уйҙар, амбициялар бармы? Була инде. Һәм был һәйбәт. Уңыштар һеҙгә. Учалы ҡыҙы Лилиә Йәнтурина. Юлдаш йыры билдәле булыу өсөн бер ҡасанда һуң түгел. Учалы һылыуы, Учалының бешкән еләге Лилиә Йәнтурина булды Юлдаш йыры проектының сәхнәһендә. Бындай ҡыҙҙың ҡаршыһына килмәйенсә түҙеп булмай. Сәләм, Лилиә. Һаумыһығыҙ. Кәйефтәр нисек? Оҡшанымы һиңә үҙеңдең йырлауың? Бик яҡшы, кәйеф, оҡшаны. Әйткәндәй, сәхнәлә үҙеңде бик ышаныслы тоттоң. Моғайын да һинең камералар алдында сығып йырлау тәжрибәң барҙыр ул. Юҡ, беренсе тапҡыр булды бөгөн. Беренсе тапҡыр һәм шулай. Әйткәндәй, камералар алдында тораһың, ә телевизорҙың теге яғында һине әлеге ваҡытта телеэфирҙа кемдәр ҡарай, кемдәр күҙәтә? Минең яҡындарым, атай-әсәйем, тормош иптәшем һәм балаларым, дуҫтарым. Ишеттегеҙме, тормош иптәше бар. Егеттәр, ҡайғығыҙҙы уртаҡлашам. Ни тиһәң дә, туғандарыңа сәләмәтлек теләйбеҙ. Бәлки үҙең берәй нимә тип өндәшерһең уларға. Ҙур рәхмәтлемен, мине шайтып, тәүәккәлләп, ҙур сәхнәгә оҙатып ҡалдылар. Атай-әсәйемә ҙур рәхмәт, гел ярҙам итеп торалар. Ә мин һәр ваҡыт бер нәмәгә аптырайым. Ҡуян һәр ваҡыт һикереп йөрөй һәм 8 йыл ғына йәшәй. Эттәр һәр ваҡыт йүгерә һәм 15 йыл йәшәй. Ә бына гөбөргәйел
бер нәмә лә эшләмәй. Тик ята һәм 150 ел яшәй. Һин әйтергә теләгән әйбер безнең конкурсанттарга тура килмәй, Газиз. Хәер, 100 ел йоклагандан һуң үзләрендә көс, вакыт, мөмкинлек табып юлдаш йырына килгәндәр икән. Улар әлбиттә шәп һәм егәрле йокламай. Юк, артландар һәм дә бөркеттәр. Шуны әйтергә теләгәнем дә мин гүзәл. Уянырга бер касанда һуң түгел. Билдәле булу өчен бер касанда һуң түгел.